Республика үрдүнэн ыытылла турар 2 сылга 2 үтүө дьыаланы диэн хамсааһыҥҥа кыттар бу биһи оскуолабыт тутуутугар биһи бүгүн кэлэн турабыт. Биһи оскуола быйыл 125 сылын ылаах юбилейын бэлиэтиэхтээх. Көрөр курдук бүгүн бу оскуола оҕото бүтүннүүтэ күргүөмүнэн таххан субботникка кытта сылдьаллар. Билигин бу үрдэ тэлгэнэн бүппүтүн кэннэ оҕолору соломону тэлгэтэн бараннар опилка кутуохтаахтар. Билигин бу сотору опилка кэлиэхтээх, соломо тэлгээн бүдүөр опилка кутуохтаахтар. Көрөр курдук үлэҕэ оҕолор наһаа көхтөөхтүк кытталлар. Билигин биһиги бу оскуоланы. оскуоланы ититэр систематын монтажтыы сылдьар биригээдэттэн биригээдэ туһунан кэпсиэҕэ биһиэхэ биһи бары бэккэ билэр киһибит Владимир Иванович Яковлев. Дьэ, Владимир Иванович, кылгастык биһиэхэ кэпсээрэ. Туох матырыйаалынан уоннаттан хас буолан кимнээх буолан бу оскуолаҕа үлэлии дьааты? Биһи бу Кутанаттан биригээдэ таһаардыбыт. Онту икки хыбаасык буоланнар һин арый түргэммит. Материалбыт суох була регистр тута оҥоро сылдьабыт ити. Турбаларынан. Турбаларынан онтон мантан аҕалан онтубут балтараа үс миллиметрдээх ааттаах бу. Дьэ модьу түөртүү метрэ гынныбыт, үстүү метрэ гынныбыт, сорох кыра иккилии метрэ гын. Радиаторыҥ буолла суох ба. Инде гынан хыңыратар эбэт, ол иһин бу манна электрод тахтар элбэх барар. Бу уолаттар үчүгэйдэр. Киэһэҥҥи хойуккалы үлэлиибит. Бырааһынньыкка диэби кылыс бэҕэ үлэлээбит. Ол да буоллар биһиги бу нэдиэлэ бүтэриэхпит диэби кыаллыах курдук. Ыныраа өттүгэр хаалла, бүгүн бүтүөхтээх, бүттэ. Ыныраа өттүгэр хаалла. Көрөр курдук бу регистрынан барар. Дьиҥинэн бу олоххо диэри билиҥҥи рынок бириэмэтигэр бу регистрин үчүгэй абырыыр дьэ. Били уута эҥин элбэх гына ыһылаан туттаана баҕас дьэ үчүгэй буолуо. Уонна туох диэхпин бу уолаттарым оттон кутанаттан кэлэ үлэлиэ диэллэр бокуойдара суох эмиэ хаһаайыстыбалаах дьоннор. Инньэ оттон сорох-сороҕор этэргэ дылы үлэлэригэр дьиэлэригэр эмиэ барыахтарын наада ол өрөбүлүҥүн диэн сороҕу өрүүбүт. Оттон бүтэрэ Бу кэлэр нэдиэлэҕэ маны бүтэрэн бараммыт испытайдыыбыт, алгына өйдөрүөхпүт компрессорны. Ол кэнниттэн дьэ иһин туттардахпытына бэйэбитигэр наада компрессор өйдөрүөххэ наада үчүгэйдик. Тугунна сыбаасык миэхэ манна түөх үлэлиибит. Кутанаттан иккилэр, мин уонна тэһиилэр баар, хиилэр хиилэрбит. Сыбааска сылдьар, кини манна бүтэрбитэ. Кутанатта кимнээ? Александр Афанасий Васильевич диэн, бу Андрей Виктор Иванович үчүгэйдэр уолаттарым. Көҥүл манна этэргэлы Гаврил Николаевич хайгыахпын баҕарабын. Бу 12 кылааһы үөрэтэн, бу хабаарка үөрэтэн биһиилэрбит дьэ бэккэ хабаарка бу уолаттар хайгыыллар. Дьэ барытын билин потолочный эҥин диэн бар. Оттон хабаарка үөрэнэ дьэ. Онон мин дьэ биир үөрэнээччибит үчүгэй буолсу диэммин үөрэбин. Оннук дьэ. Һэп дьэ кэпсээниҥин баһыыба үлэҕитигэр кытаатыҥ. Билигин оскуола иһигэр бу бригада үлэлээбит үлэтин киирэн көрүөх. Билигин биһи оскуола иһигэр киирдибит. Бу спортивный зал. Көрө курдук спортивный зал муостата муосталаммыт устуруустанан брускуннан уонна бу отоплениета регистрдарынан холбонон турар. Көрө курдук эмиэ бу көрүдүөр отоплениета сваркаланан бүппүт. Кылаастарга эмиэ бу регистрдэр киирэн тураллар. Бу оскуолаҕа ити биригээдэлэр үлэһиттэрин таһынан, оскуола оҕолоро үлэлииллэрин таһынан өссө бу төрөппүттэр көмөлөрө улахан эрэйиллэр. Ол курдук бу Кылаас түннүктэрин оҥорооһуну бу төрөппүттэргэ үктэриллэн турар. Онутан бу холобура биһи билин төрдүс В кылааска кылаас киириэхтээх кылааһар киирэн турабыт. Ону бу көрө курдук түннүктэр оҥоһуллубакка тураллар. Ону бу төрөппүттэр бу активнай уһуохтара бу мантан көстөр. Манна холобура өстүөкүлэ биэриэхтээхтэр, ол өстүөкүлэни бэйэлэрэ төрөппүттэр быһан, хамааскатын уларытан штапигынан хаайан, хууйан, хотон, икки хос түннүгү бэйэлэрэ олордон, килиэйдээн биэриэхтээхтэр. Хас биирдии кылаас аайы бу кылаас төрөппүттэрэ барыта маннык бэйэлэрэ бэйэлэрин күүстэринэн оҥоруохтаахтар. Оскуоланы таһынан бу оскуола спортивный залыгар эмиэ үлэ-хамнас бара турар, билигин биһиги ону кытта билсиэхпит. Бу спорт залы билигин монтажта сылдьар оскуола производственнай туа диэн буоларый? Обучение. Обучение маастара Жуалап Уйбаха Пурнус. Уйбаха Пурнус манна туох үлэ-хамнас бара турар билиһиннэрэ? Бу спортзал былырыын томмута. Онно оҕолор барыта бүтүннүү разборка баран уларыйан турар. Онон били хаҥаттан ити эргэ турбалары булан иннан регистринэн унаҕас регистр үс туохта ирэттэ оҥоһуллар оҥоһулла турар. Оҥоһуллан киирэ тойо бу күннэргэ үлэ киллэрээри онно үлэлиир. Олох бүтүннүү демонтаж монтаж. Бары бүтүннүү демонтаж монтаж. Үбэ хаччыта буолан биллибэт, оттон мен ол мин час бадьа. Онно хэттэ час үлэтин билэбин. Те уйбааппырна сото билэр курдук бу ааспыт үөрэх дьылыгар элбэх сварщиктар бэлэмнээн таһаарда. Ол дьоннор билигин от эти хорохтор эти уже оскуола үлэлии сылдьаллар, тэрилтэлэргэ үлэлии сылдьаллар. Быйыл набор барды. Быйылгы наборга улахан ыарахан. Тоҕо диэтэххэ, былырыын аҕыс киһи үөрэнэн иһэн уурайан-уурайан түөрт киһи бүтэрбитэ. Быйаһаас онно буоланна биэс киһини буллаххын үлэлээ дииллэр, онон баран ол чаастарын быдьаһаллар манна. Ону ол киһи буллахпына үлэлиэхпит дииллэр, чаас биэриэхпит дииллэр. Буллубатаҕына хайдаан дьэ билбэппин. Хаврий Николаевич диэн улахан тойонноохпун. Кини билэр. Туустайынан бу сварщик диэн билиҥҥи олоххо отон деревня бөһүөлэккэ олорор киһиэхэ наһаа наадалаах специальность. Онон холобура Уйбаан Хоппуруонус биэс киһини буллахпына быйыл үөрэҕэ хаҕалыыбын диир. Онон дьэ баҕалаахтар бу Уйбаан Хоппуруонуска кэлэн кэпсэтиэхпитин сөп. Үлэбит төһөлөөтө? Үлэтэн үчүгүллээтэххиттэн биир нэдиэлэ аҕыс син күнүнэн бүтүөн сөп. Дьиэни сөдүллэйэртэх. Материаллара суох, онно туох гайка буолта диэн суох буолбут. Аны үйэҕэ ити лиис заглушка оҥорорго лиистэрин нэһиилэ булан тиийэр тиийэбиккэ ардыһар турар. Уонна буоллаҕына хүбэ биэстээх турба суох. Мин модьураттан хүбэлээнэн отбуот оҥорунна киллэрэллэр били тугун стоягын. Ону хүбэ биэстээҕин оҥоробун. Тойдахха тойда алааска ону үлэлээбитим. Ону хүбэ биэстээх модьу инэн туох били циркуляция барар түргэн. Уонна ити манна ити быһыллыбыт эргэ турбалар көрдөххө бүтүннүү хүбэлээх 15-тээх турбалар бүөлэн аҕалаллар эбит. Драм булан онон улиһин модьураттан оҥораатыым. Мунэһэҥ этэттэхэ туойда алаас күлү өтө бүтэрбиппит ис өттүн бүтүнүүтүн. Онтуотун булан те ол үбэ-хаччыты биллибэккэ билин туох этэй система там отопление барыта холбону трассада холбонно онно испытание тыыттахын битэхин төлүөхпүт дииллэр. Ол табаарысым маны ол Алексей Григорий көмөлөспүтэ. Варкалаах ийэм буолан, то ол товарым сытар. Ону как будто мин хаччы тута курдукпун быһыылаах. Ону дьон кээһэллэр болордук этэ. Онно аванса диэн демонтаж оҥоруллубут, онно аванса биэрбиттэр икки аҥар тыһыынчаны. Онно те күө караҥҥа тахса Александр Николаевич хуоста булу дии этэрэбит диэн этэллэр. Мин күө караны көрбөппүн мээнэ. Үлэ оннук үлэлиһи дьэ ол иһин билбэт диэн. Дьинниктэр бааллар. Холобура, оччоҕуна бу оскуола холбонноҕуна. Туойдалаах холбонор ба. Кинини өҥө бар да. Ол кэлин ити трассатын оҥоро сылдьаллар, ону ол дьэ тохтоо ити үчүгэй бата холбонуохтаата трассата ону билигин быһа эмиэ уруккулуу былыргылыы тардан эрэллэр була турба тиийбэт диэн. Чэ барыта материалтан зависит. Материал суох буолан иҥирация үлэлэ бары эргэтэ материалы турбалар аҕалай дьаабыт оҥоро дьаабытын. Хайда буолан иһэр оттон дьэ поку диэн туох үлэ киириэхтээх, атмосферда хар үрдүк улахан буолар. Түөккэ биэскэ тиэрдээччилэр. Ити Сунтаарга Тобоҕойго таханиилэр. Биһи ол икки аҥаарга тиийдэҕэ туохпу бары тоҕута билээн халаарынар. Онон дьэ быйыл улахан кыстыкалар тура дьаһаныгын испэр, как специалист быһыытынан этэбин, онно ол үлэһин бара турарынан хыбаастан үлэ хайда буолан мин музейтан халлабын. Икки этажта музей бит туох эргэ барда. Эп дьэ уйбаха понус кэпсээниҥин баһыба үлээр итиилэр барабыт. Так, Далын тур. Билигин биһиги бу дьэ хас да сыл кэтэспит кэпсэллээх Баку оһохпутун кытта билсиһэ кэлэн турабыт. Билигин биһи иһэр киирэммит бу маны монтажтыы сылдьар дьону кытта кэпсэтиэхпит. Та биһи билигин Баку бэйтин иһэр киирэн турабыт. Манна биһи көрөбүт курдук икки котел турар. Уонна бу котелу монтажта сылдьар Хунтаартан таха сылдьар специалист бар. Дьэ, баҕасы би аакыл билиһиннэр уонна ханнык тэрилтэ таһыйан. Мин бэйэм Кузьмин Александр Семенович диэммин. Туох Хунтаардааҕы ЖКХ-тын главный энергетигабын. Оны билиҥҥи кэмҥэ миигин распоряжение ГУДРСО ЖКХ диэн биэрэн тураллар улуус администрацията. Ону тахсан манна Наваккаҕа диэн тахса сылдьабыт. Билигин запуска сылдьыахтаахпын манна. Ону билигин үлэбит диэн үмүрүйүөх курдук даҕаны бу истиэндэбит обвязката сыыһа оҥоһуллан турар. Ону оҥоро сатыырдабыт. Манна насостарын обвязката суохата ону оҥордубут. Билигин саамай кытаанахпыт диэн электрониката баар оһохпут киэнэ. Бу көрөргүтүн курдук автоматика буолуохтаах барыта. Уопсайынан 120 микросхемалаах агрегат турар бу КСУМ диэн КСУ. То кинна маннык сложная холобура. Оттон кини ниннээх анала диэн операторыҥ манна күҥҥэ иккитэ үстэ киирэн тахсыахтаах. Барыта нормальный буоллаҕына. Автоматически үлэлии туруохтаах. Төһө халлаан тымныйынан көрөн кини бэйэтэ эбэн холбонон. Уох киниэхэ манна төһө температура тахсыытыгар туруохтааҕын оччону биэрэ туруохтаах. Бэйэҥ туруоран кэбиһэн. Заданный. Заданный температураны тутуохтаах. Ону автоматикатыгар онно сээкэйбит тиийбэт. Биһиги ол атын бэйэтин киэн алдьаммыттар, хитэритэ оһохтор эбит. Бу осенан кини келен манна аҕалылын иннинэ бу хоккусааныса били Ивановка сиан барыдан кэлбитэ. Үлэлии турбут котел да? Бу үлэлии турбут котел. Үлэлээн баран кэлбит. Билигин сваркалыы ырыттахпын турбатыга солярка тобоҕойун бааллар, солярка үлэлээбит, ньиэпкэ үлэлээбэтэх. Ону билигин хааман кытаанаҕар электроникадан ыйыахханан. Бу икки котел бабат биһигэ? Икки котел. Мощностара диэн туох диэн. Биир сылы аҕыс аҕыс алта мегаваттаах диэн. Ол аата кини энергия котеллары үс устууканы холкуйар, биир түөрт устууканы биир оһо. Биир оһо. Кини буоллаана убаҕаста тукулүлүн хөп мазука да үлэлин хөп да. Оттон бу анала диэн для легкого топлива диэн. Ону конденсат, конденсат, солярка, оны котельно-печное топливо диэн соляркаттан мал хойуу туох баар буолааччы. Онуккан ылла. Оттон бу мазутка үлэлииригэр саҥа үлэ ньиэпкэ. Холобура билигин ити конденсатын олох ыарахан буола дикелерэ. Уонна мазутка көһүү буолар буолар. Оттон биһиги хараалы ньиэпкэ үлэлиэхтээхпит маны. Туох да конденсата чугаһаппакка. Манна конденсаппыт туох эрэ баар буолуохтаах. Бастакы оһох умайыытыгар факелын уматарга эрэ диэн. Уонна барыта ньиэбинэн үлэлиэхтээх. Чист. Бу билин биһиги бу котелбут аяҕар кэлэн турар холобура. Ону бу дигнатон принципиден боростой ба форсунка. Батта. Ону эн биһэ бу кылгастык быһааран бе туаттан элбэх кыраанай бу клапаннары хаста форсунка бар ду хайдах? Манна биир форсунка бар. Бу көрөргүт курдук ол вентилятора турар. Соҕотох вентилятор ити ньиэккин ыһар кини. Манна давление ньиэкпит кэлиэхтээх. Онтон бу үс клапан турар дии. Биирэ запальнигын клапана диэн бу бастакыта. Оттон малый горениятын клапана диэн уонна большой горениятын клапана диэн. Уонна туохтатына суох кини бастаан бу запальнайын запальнайын уматыахтаах. Онтон малый клапан холбонор, улахаммыт холбонор. Ол быыһыгар бу туоҕа халгын регулировкалыыр магниттаах. Уонна бу краннарынан төһө горючее биэрэргин регулировкалыыгын. Уонна букатын краннара туохха аварийная ручная работа диэҥҥэ аналлаан тураллар. Оннук улахан сложная суох. Главное электрониката алдьаммат. Үнүрүүнү уоппут күүһэбэт буолан, манна боруобалыыр ырыттахпытына автоматиката умайбыта, ону оҥороот ыйда. Онон холобура чоно билигин бүтэн эрэбит диин Оттон автоматикатын кыайдыбыт да буоскаардыахпыт. Бу кэлэр неделя ньиэп акылтарыахтаахпыт барытын испытайдаан, тестиэрнэбитин испытайдаан бүттэхпитин. А так кини буоллаана уутун эргийэр систиэмэтэ бу оскуола кине холбонон турар да? Оскуола холбонон турар, манна оскуола котельнайтан сылааһа кэлэ турар, уута кэлэн турар. Онон холобура автоматикатын холботуҥ дааны Һылытан бара кыахтаах. Һылытан бара кыахтаах параллельно. Ону оннук наһаа тымныйар киһим бардаҕына биһиги ручном режиме автоматиката да суох холбоон көрүөхпүт. Ол кэнниттэн параллельно автоматикатын биир оһох киэн оҥоро туруохпут, биир оһох ручном режиме үлэлэтиэххэ буолар. Маннык оһох улууска сахан үлэлии турар? Оруобуна курдук оһохтор уохтар барыта түөрт муннук оһохтор ыннара туох Крестяхха биир оһох кэлэн турар үлэлиир буолуохтаах. Тойбохойго икки Паку диэн эмиэ манныкка только түөрт муннук оһохтоох. Онно үлэлии турар Сунтаарга үс оһох маннык үлэлии турар. Сунтаарга дьэ икки оһох үс кутууга баар да ол үлэлээбэккэ тураллар. Үлэлии турар оһохтору туох дииллэрий эн истэҕин да? Оттон температураны биэритин биэрэллэр. Но манна маала сыыһа туттан-хаптан Кэбистэхтэрин взрывной клапаннар диэн бааллар, асбестовай. Онтук ыйдарын тоҕута тэптэрэллэр. Уонна ыныраа оһохторун түөрт муннук буолан баран кэбирэхтэр, бу төкүнүк оһох более тулуйумтуо буолуохтаах оннук. Һэп дьэ кэпсээниҥ иһин баһыыба, биһи билиэн кыратык бу уу иһин көрүөхпүт. Библин бу паку таһыгар турар икки истэрнэ кэлэн турабыт. Бу туох аналаах истэрнэлэри уонна туох манна үлэ-хамнас бара туран биһэ кэпсиэ бу Леонид Кимович. Чара Леонид, бу туох истэрнэлэр? Бу били ньиэп кутар истэрнэлэр. Аны бу нуучалар хыыһа оҥорон кааспыттарын иһин көннөрө